Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos Don Norte hunto cu nos, nos amigo Kaikai Williams, kende recientemente haci un acto, wow, masha bunita mes. El a homenagea su team, si mi no ta hera, di aña diesnuebe ochenta i dos, cu a sali campeon di Aruba den Senior League, ochenta i un, ochenta i dos, como e tabata. El a duna nan cada un un renchi, manera un, un duplicado di un renchi di Grandes Ligas. Masha, masha bunita mes. Nos ta invita Time Out. Kote cu sinti cu nos bin back, nos ta conversando cu Karel Kaikai Williams. Televidente, warda, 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 warda. Ey. Koe después de propaganda bin con. Ok. Televidente, danke pa keda hunto con nos. Nos hunto cu señor Karel Kaikai Williams. Kaikai, bon tardi. Goedendag, bon tardi, con ta? Hermano, laga mi felicita bo pa e hecho cu aba haci door di homenagea e team di ki aña ta? Diesnuebe ochenta i un, ochenta i dos? Seleccion Senior diesnuebe ochenta i un i ochenta i dos. Wow, mi ke bo mustra televidentenan e renchi cu ba cu ba parti ne esaki muchanan ayi. Con ba yega na idea? Mustra televidente, pone den bo camera pa nos wak bo. Osea ta un renchi. Esaki ta e renchi, esaki ta e renchi Claret, wak. Wow. Anto kinan tin e kinan tin e dos añanan y kinan tin e e fe e emblema di Little League y Latin American Champion. Wow. Esaki ta eigenlijk un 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 tambe mi a bin cu idea, tambe mi a bin cu e diseño aki tambe. Tambe mi a trahe anto mi a mand'e pa e personanan anto nan a a bisa nos cu nan ta tra nan por trahe pa mi. E tabata gewoon un idea di di bo sa un Situacion di duna aprecio na e grupo di ochenta i un, ochenta i dos. Laret, e gai'ney te cu awe nan tin un aprecio enorme pa mi persona y ami na nan pa loke nos a haci den na Puerto Rico prome y na Sint Maarten e aña despues. Pari muchanan humilde di nan a sali Hopi hende bon pa nos comunidad. Nos tabata tin, mi no tin un sconde, un par cu nos tabata tin no tabata bayendo bon, pero e trabou di e grupo di, mi ta menciona nan nomber, Franklin Gil, Macamba Wiersma, Buti Tromp, Eugène Eugène Leañez, Juni Peterson, Esei ta de gainan ku Riri Brokke. Esei ta e grupo ku a disidí ban haña e grupo aki huntu bèk. Anto den prinsipio mi tabata masha skèptik paso ta por lo ménos trinta hende ku nos tin na hungadónan, personanan ku ta biba na Boston. Charlie Charlie Correa ta biba na Boston. Nos tin Andrews. Andres Andrews ta biba na Hawaii. Anto nos tin Ruiz ta na Kòrsou, Alfred Ruiz ta na Kòrsou. Nos tin Juni Peterson na Hulanda, nos tin Madamilia na Hulanda, nos tin Milliard na Hulanda. Dus nos tabata tin eigenlijk un grupo hopi partí rond den e muchaney. By the way, by Anto the e way, tabata Kai, eigenlijk. Kai, Kai, tur a haya un renchi? Tur a haya un renchi. Tur Wow. a haya un renchi. Tur, tur na renchi t'ey. Con, con Tur na, hende a haya un renchi. con na reaccion tabata? Pasobra nos tabata presente den e dia ey. Ey, mi, mi nunca mi a mira smile asina, asina great, brother. Hopi contento mi na sinti na mes. Bo sa, tin un par ku nos no por a duna pasobra nan no tabata tei. Nos tabatin un reunion dos aña pasá, nos tabatin ègt mas hende. Nan a bini. Pero e biaha aki tabata un tiki difísil pa nan bini. Anto e ora nos a disidí ku mané Victor Vrolijk tambe tabata un ku mester a haña su renchi, pero e no tabata tei. El a bai biaha, e lo a biaha nèt dos dia promé. E ora nos a bai Kua e lugar ei e lugar na banda di Eagle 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 Aruba back back backstage nos a bai einan anto einan nos a entrega cuatro di nos a bai ami cu tres hungador nos a entrega Vrolijk personalmente su renchi Anto Junior Peterson a bai ku e ora el a bai bek antaye el a bai bek djes e siman aki el a bai bek djasabra mi ta wak djabièrnè anto e a bai ku e renchinan di e gainan di Hulanda anto e ta bai e ta bai el a bai ku e bandera pasobra eseinan ta gainan di ochenta 82 dus e ta bai el a bai ku e bandera pa hasi un entregamentu ofisial. Nos no ke hasi ku un kana kibra na bo renchi bisa bo bai. Bo ta komprende? Dus nos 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 ta hasié, e idea tabata ta pa tur hende haña su renchi ku honor. Right? Nos nos ta duna señora Rosa Winklaar su renchi pasobra el a bai komo delegado di nos na Puerto Rico. Despues ku Right? tur Asina despues ku tur tambe. hende ninga, right? Ah, despues ku tur hende ninga e selekshon ei. Tur hende ninga e selekshon ei, pero e ker a bai ku e selekshon, anto nos a regalá e, sin ku el a spera, no? E no a sper'é, pasobra bo mes a ripará ku ora nos a dun'é, el a kere ku ta awor nos a invit'é, pero nos a tawata su renchi p'e tambe. I asina aki nos tin, nos tin mas, no? Esun di, esun di Andrews lo haña su renchi ofisialmente, anto e gainan ku ta serka, manera Alfredo Ruiz ku ta serka na Kòrsou tambe, pasobra e tabatin plan di bini pero e no e trabou bo mes sa e no por a bini pero e ta haña su renchi ofisial tambe, meskos ku tur hungadó ku a partisipá den selekshon ei na renchi t'ei, anto nan lo haña nan renchi. Kai kai, Anto kai tabata kai, tin un kai otro kai. un otro seremonia. Kai kai, por que nos sigui, laga mi corta bo ratito. Nos ta bai punta time-out cortico asina aki, nos ta bek nos tin mas cu Kai Kai Williams. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Kaikai Wil, Kaikai Karel Williams. Kaikai, ta tin mas opshon riba mesa ora boso kuminsá plania kiko nos ta bai hasi pa e grupo aki? Wak, Claret, e e kos nèchi dje koki tabata, e tabata hopi trabou, pero mi ta hasié ku satisfakshon. E trabou tabata unda nos ta bai pone e actividad aki. A bin yen voorstel na cas di ken, na cas di ken, na cas di Kaikai, nan mi di no, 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 no. Ami a duna nan un voorstel. Mi di ami semper mi ta soña y mi ta keda soña cu un dia Little League Ballpark lo ta di Little League bek. Anto m'a bisa nan mi ta bai pone na Little League Ballpark. Berat, ora mi bisa nan ku mi ta hasiendo Little League Ballpark, e gainan, bo sa ku tin par hende kere sin bin, pasobra nan kere ta joke mi ta hasi. Par invitadosnan ku nos tabata tin, nan a kere ta joke mi ta hasi ku Little League Ballpark ta kon. Awel, Little League Ballpark tabata tin lus, Little League Ballpark tabata bou tent, Little League Ballpark a keda zuiver. Right? I nos a hasié na Little League Ballpark, pasobra ta einan e kos a start. Na Little League Ballpark e kos ei a start, anto pasei mes hopi hende ku a bin despues a bin einan, ku abo mes tabata Ceremony Mason huntu ku Carmichael, mi ta gradisí bosonan dos pa a aseptá mi mi invitashon. Hopi hende ku a bin einan mes a bisa, Bon, ora mi a tende Little League Ballpark mi por a kere, pero ora mi a yega eibou mi a ripará ku El a keda hopi nice, hopi nice. Hopi di mi actividad, hopi di mi di mi cosnan cu mi tin na cas, dus eigenlijk mi ta bisa den mi museum di Kaikai, anto m'a m'a traslada nan pa ayanan y tur hende keda satisfecho di loke nos a haci. Tabatin un cos chikito pa come y tabatin un tiki un tiki bibida, bo mes sa ami ta anti alcohol dus no tabatin mucho no tabatin nada di alcohol, un par di cerbes y e gainan a gosa di e actividad, esunnan cu a bini a gosa di e loke nos a haci. Pero nos no ta bay laga e teinan, Claret, mi no ta bay laga e teinan, mi mi tin mas mi tin mas idea, mi tin mas idea pasobra ami ta kere den reconoce Esun ku a hasi. Ami ta kere den e kos ei. Masha. Anto mi ku hendenan ku a hasi kosnan pa mi i pa komunidat, mi ta rekonosé nan i mi lo keda hasié te dia mi mi por hasié. Tende Kaikai, e idea ta genial, e idea ta bunita, e idea ta inkreiblemente grandi, e pero e no ta bo tarea. E ta tarea di esnan ku ta karga Little League, ku ta karga deporte, ku ta karga beisbòl i karga deporte. Pasobra djeinan e mester sali. Pasobra un tipo di rekonosimiento asina aki, e mucha ei, ora ku e bai sali un kaminda bisti e renchi, ei, nan ta puntra, ei, ki renchi ta? Nan ta bisa, pasobra bo a pa tal selekshon, bo a sali kampion tal tal kaminda ke kone. Bo ta komprende ke mi ke men? Dus, mi ta kontento ku bo a bin kuné. Bo a pone, bo a pone un stèmpel den futuro di beisbòl aki na Aruba ku esaki. Mi ta spera ku e por ser dupliká, pasobra ku berdaderamente loke bo a hasi ta simplemente bater un simia riba un tera hopi fértil, por sierto, ku ta nos mundu di beisbòl. Danki di kurason, Kaiko, pasobra mi sa kon hopi beisbòl, kon serka bo ta di beisbòl. Sigui hasi bo bunita trabou, hermano, pasobra ku berdaderamente we we need that. Kortiku, Kaiko. Algu promé ku bo sera, Claret, lihe lihe, ku nos kapitan di selekshon, Makamba Wiersma, Jaime Makamba Wiersma, a entregá e renchi ku nos lo a duna Minister di Deporte uno tambe komo rekuerdo di e selekshon ei, anto e tambe a haña su renchi. E e, tremendo. Por ta e tambe, por ta e por sali dje banda tambe, no? Pa, ta kuantu por sali, ta kuantu por sali. Si nos kohe selekshonnan ku a sali kampion, duna nan tur un renchi, ta kuantu plaka, hermano? Bo mesa. Televidente, wow! Ke gesto mas bunita ku Kaikai a hasi kinan, pasobra mi ta bolbe ripití, no ta su tarea, no tarea di Kaikai. Kaikai ta hasi pasobra e ta stima beisbòl, e ta stima muchanan ku el a traha ku nan, pero e mester bin un kaminda, e mester bin un kaminda muchu mas haltu, kaminda ku Reconocimiento real ta mester tuma lugar ora bo tin tipo di atletanan cu ta haci asina bon papel pa bo den exterior, saliendo campeon dos aña sigui den Latinoamericano. Awe den Time Out, mi amigo Kaikai Williams. Kaikai, danki, keep up the good work.